Che cavallo! E Allora, maestro, vi do un consiglio, dite al vostro amico di invitare la signora a una cena, una cena del genere, a prendere un caffè, un aperitivo. Non è cosa, perché? Me resta sempre un po' amareggiato. Ma faccia amareggiare! Voi lo- allora voi mi state stimolando, allora fate una bella canzone, una tazza di caffè, che c'entra proprio all'uomo, a facci, però ma lo strumento vostro. Come morale così corrotto. Chiami tu, chi si può mettere però, state qua. Avete bisogno di Nessun sostegno, maestro. Ecco qua, allora facciamo una bella tazza di caffè, che sempre verso la fine del Novecento fu fatta, eh. Infatti ne avevo tre caffè. Tre caffè, e con pure con due, eh. Anche che fai fatta tu, vai! Porca sapere che si è venuta, faccia sempre una faccia mangiata, ma quando più brutta va facita, più bella tu più mi va presentata, i mondo sa c'è Ma si può rigida, la sera vita, a sotto di zucchero, la coppa marzita, e tanta che già e tanta che già gira, tutto c'è sotto la tazza, viene morto ma già gira. Più tempo passa e più va raffreddata, invece per scaffare caffè squisito, o bella casa pure veggiata, si dà delizio lo caffè granito, facendo la concorrenza lì. Ma si può rigida, la caffè carina, a sotto il zucchero, e a coppa e tanta caccetta, e tanta caccetta, con voce sotto la tazza, fino in bocca per arrivare. Poi si da mamma del passatore e io bellezza mia figlia cantare. Se voi vi divertite a cagnacore, vi faccio in carta per senza denaro. Bella pareglia fosse ma Ma si vota il frigida, la caffè farina, a sotto il zucchero, e a comparare si e tanta caccetta, e tanta caccetta, tutto c'è sotto la tazza e fine morto ma non arriva. Ma si vota il frigida, la caffè farina, a sotto il zucchero, e a comparare si e tanta caccetta, e tanta caccetta, tutto c'è sotto la tazza e fine morto ma non arriva. Con questo andate sicuro, non preoccupate. E come sei delicato? Allora, vai, esci. Come sei delicato e gentile col maestro, con le signore che ci sono che conosci tu. Solamente con me devi essere cafone e Ma volgare. sei ubriaco? No! Marco hai fatto bene, hai fatto già Andrea. Se siamo a festa, voglio dire una cosa, tu sei troppo ambizioso, tu sei pipì, tu fai la pipì. Mamma mia, ma scusate, guardate quelli che termini che usa. Ah, ci Io che posso sono una persona istruita, figlio Istruita. prima, io non mi posso che te mettere, guarda. Sto cafone ignorante. Ah, da volta ma Ah, io sono una persona per bene. La verità. Ah, maestro, ah. La maestra elementare Clementina Santafè, che è costretta a sopportare l'imbecille come te. Tu non hai garantia, non possiedo sciccheria. Quasi non sarà la mia, sai che qua sarai per me. Vuoi che te? Sei vigliacco, sei cafone, sei cretino. Sei cretino, sei vigliacco, sei cafone. Perché? Tu mi a mano a mano, pomeriggio, siete qua. Si prego se vuoi. Eh? Ti regalano un bonbon! Questo è con carità! Ma scazzone! Mi canzone! Pa, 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 pa! La. Pillazzone! Un'altra volta, poi. Pillazzone! Ta, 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 la. Una volta, un'altra volta. Ieri dissi sta miseria nello stomaco che so, un disgusto in tormento, ma sai dire che ce l'ho? Stamattina mi buttato Bene. 30 grammi di solfato, poi mi hai detto, Ho pagato 4 soldi e te lo do. poi Ah, già dicevo. sei vigliacco, sei cafone, sei Ma perché? Sei freghino, sei vigliacco, sei cafone. Io mi affaccio dal balcone per venirti a salutare. Bene. E tu a sotto che diciste? Tieni a mente che stasera ti la purgò! Ma scazzone! E mazzone! Ta, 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 ta. Ma perché non c'è linguaggio, sarete da fare. Siamo sulla se. Non, non ci troviamo mai, fai una cosa buona. No, e la fai malamente, la fai malamente, la fai malamente. E purtroppo non c'è linguaggio che torna, non siamo sulla stessa lunghezza d'onda. È vero, ma